Mbiyande, tebango kisale. Neyo karati gango. Nakyo utaraiga. Kwani to etana? Ya tingo kwane tingi toko buna. Ngitoko buna? Kisale ya na konya matokona na paro se to kwana bya twara tena twara discuss iki. Timbo ya tiento nariko te. Yote tente nege gango ligere. Kwa ndo nyama ngana ikiomboka. Bona ngo kote mangana yekiomba ko rereki. Ise ngi nanya ko ganda kiombe. Eyu ni gorori yago ne gutakwende kwa goro. Mete squeeze metega saro achakiri kwenda nini? Webe sana. Ote tengo ibara ya ibo no soro ngo ibara. Nchembo osoro. Ncho osoro na kababa. Nche mutama itiko sofikirito soro kababa. Tagonkiri. Nzoro mo ena akiri rwa. Ndabingo. Nakyo kubikira osoro kababa gakisara. Osoro muntu mporo to bwatu mangana. Yana kuhusu na wapi? Tu osoro no musanyone. Aikara mangana yangi kete mwane. Osoro no musachone. Kwa igure? Bakomumboyo. Sikera kuno sikira ru ama momino. Kwa igure? Isale kara mangana yangi kete nje mwane na kumiti na hondogete sana. Ngyo kumeli. Bona ayo roche na bono te tabanto bakirena ayo buya tanti virus igento gutumia ni nguvu zako tigango kani yako naro embe onero tari boso kunya guita tanti virus ndo chia gushirero chia ko riri chingo ako riri chinyeni tigango omo ikaranserete ori mu isara singa na mapenzi tigaga ki mapenzi yari ofose ti anti virus. Antivirus na mario gotumiete kiro muntu na maite ekenyoronke ko maite baba antivirus ri tukara asibi kuno no bosio iga asibi guga iga ore kumeri agotama kipuchoge agotama bobe kesare tofauti nero ya mapenzi na kababa neringa ndo mutindi neringa ntindi mutindi boyo bwata bachabe mutindi boyo mutindi boyo bwata na incho maite tindi antivirus inkieke nekiragere mbekera antivirus kababa inkieke nekiragere mbekera nabere ne bimwana biri bya ubita bwati afya tigango tebyaye umwana antivirus nabere na no abana bane natabera nchibyeka nabango kinya bana bane antivirus yarega ningiyo ko murigeri amakori me antivirus go chigotena na sigara antivirus ngiyo ko otama yani buno mwana omoke omosacha agote no mato sora na simania osora itenete kumbeketa kababa kwanya ko twarwani tiango tai kababa kera kwa so kwa na mate kwa ngikwati to kuri mwabo antivirus obugori tikababa iga ngane kwende kwa kuhusu enenderema nabo enderema boiriga ngito kana kora kitari biyobekera musacha kababa ngyo tamera musacha bya kama musacha kwanje titigabe tigamutige nje tindi sendi njango teba ngyo ko bekera kababa to kabera nanje menete na antivirus musacha kwanje ta bekera kababa tigapi to manyete gaki na torangi no nyomenda ne ro mokene ro mwana ogukorokanji akomanyete byapi nyomenda bana ro kaya meta yago buya karati gango tebige sare nkigakira gara nchikuri mama akino babo mama antivirus nange kababa tago kwage ko na kingo katena kika kinko bekera antivirus kababa pi ngikira gara mukungwa bekera mugaka antivirus kababa na kubona ki nkigesara ko bekera nki kababa ngokorera ki ntata menyenda na Yesu hero bona mapenzi Yesu takonza kababa lakini tari buya gesare kanu muntu nsigete ochukuri kababo bekere gake arafu umenyene asekingote mosoro musacho asimara kwega na narengo lakini ngyo gutumira kababa ako sorara achaka ko bana lichara ndete ngote biga ayago nchirari goche nchirari ndenda ini yago iga na antivirus na muntu swana ne mechi yabande boko ngaki ndira ko swana ngire ndike ko koromera nako ko bori ngyo ko bekera osoro kababa to gosoka tali musacho yani ko bekera musacho kababa lyagwanje renda yari mwago boko mono gaki osora uramubekera ndako ngiago kwera kababera abenyingere ndako to mubekere sumu waku elinde ntebunche na moite ya ncengo ngigaki ndaitero osoro mo ngakire boli mukani gocha mwako nata kwanza timo tageti uso tagione yakwana yo ngo chori go salio so asikire saingo mo salio go nje nta musali sana antivirus ata musali antivirus no muntu omuya ke nunaba ya muweka lakini kababa nani gesane tikana na kababa amangana kababa tikanya sayara aswana na se abogima buwa ino tikana na kutumia kababa chinguru chia setani mukonya komenta kali bose kababa ne chioncho liye kwaera iga yani mochake wo kababa telingia nkyo yeto yaganyere motu ase ngenjo ni manyete aya outka ne bochaberi ka kimbwato kengo kura ontige ntigane lakini tabiyo bekera musacha kababa kama musacha tai boncha ni mboyo tako bekera musacha kababa uteto sara bali na lichara yari mwago ne reini yago bokongu mboyo nki nakibo chabe mbuya sigara
nari gwete kana barona randa kwani mbia tore aki mamenda nkwanyentari gaki anyetera aseki tabwati monto komokonya kwa komokonya minto nari kunyara buna tatu minta kunywa maru bono ngai kwa mo chenko nganta gochi enda tabwati sago chibono akiare ngenta kuno mwana oli gaki manya kore innocent tiga ngenda ba kongo nyomera tite ko morti tite no ko moigwae ya kara igu na butoko nyomera tege ati agukoroka anti erieta ngai yago tebia ngai nyomera tebia sago chitabwati sago chikora chamenya mi natse mino okamoseli ike kwa mosete nge kwate tanda namukani tie sobuya mbia njeti mwana uri omobe osalire ko sitomba cyabandaye akagero kyonda akandama nima itena nchira to kyonda gachaga nsomera isiko gali agatasomera no soro kweli lakini rende uri no mwana ega tokorengereri niki tokenda tokonyo mwana umaite na nari musigo ekerarenge musigo nkyo tamu wekerta mwa chikobero ndama koigure nje yaya ndinkomori tari komo ira tore tonda tori kinonye na no kyondo tonde tori to bukori soro na antivirus tonde gukwana no kyondo togenda tukwane no kyondo mwana uri abere murabo ni nyenda yango te gesare ngamoseri ya kamoseri tokurikirwa magoso amagoso na nyasaye senda ngo no nyasaye nabakoro mwana uri osali chiyomba chiyabande mwana gakibo chabeli rengere rwango tonda tubaga minto gaki tuatomori kitomokonye tu astoranyari njega kini ngenda gesare tali ngana enda komokonya tonda tukwane na antivirus no soro antivirus mama sona nime gosira bara kwana no kionda ibu ne tonyoro kiondo rinde tokonya mwana ntorigo so yana bono kwana na mabera iga ekerachete nkwara komorora mabera mubeke mino tekerengere mbona ngai togenda iga tonda kuchimo kiondo rugo kakyo kiondo nje ya piga tonda turari no soro nande ukukana virus no soro tumanya kuchikoko kwandra ngai antivirus yara antivirus nyombari no soro nyombari nge togenda nitogenda bano turakorana naye na mangana kababa togenda oye yo tigane ntiganasi yani wabega tabana